on üks öösel, juba vähem kui 15 minuti pärast ma lähen uksest välja, sest et mul on soosse püsti pandud fotovarje, mille ma viisin sinna märtsiku alguses ja täna ma lähen pilistama tetrimängu. Nii, aga nüüd ma pakin oma asjad ja hakkan kiiresti minema, sest et mul seisab ees veel umbes 45 minutit autosõitu ja seejärel pean veel tund aega mööda sood kõndima enne, kuni ma alles varjesse jõuan. Kuna linnud tulevad pimeda sinne päikse tõusu juba platsile, siis selleks ajaks peab ma kindlasti olema ise juba varjes.
No niin, mä nyt jõudsin lõpuks tõde onni. Ja kell on praegu pool neli. Et seame nüüd ennast siin valmis ja jääme siis hommikut ootama. Küll vesi. Seda on hea juua, kui oled just siia vangesse jõudnud, sest ega siin mõõda sellist pehmet vesist sood 1,5–2 kilomeetrit tulla öösel, aga see ei ole lihtne. Ega võtab täitsa läbi. Aga hea küll, võtame magamiskoti lahti, teeme oma asemes ja valmis. Õnneks nüüd ei ole viimased nädal aega ei ole vihma sadanud, nüüd mul on siin telgis suhteliselt kuiv. Aga teine koht, kui mul on vihma ka sadan, siis enne kui saad sisse tulla, siis enne tuleb hakata vett välja kühveldama, milleks mul on ka siin vahendid olemas. Aga täna on selles mõttes lihtsam, et mõneks täeg on kuiv. Mul on siin millised matid. Kui panen alla, siis on natuke pehmem ja ei ole nii külm ka. Siia alla. Keva tööd on teinekord võrdlemisi jahedad, siis on siuke hea paks magamiskott siin. Näidetavalt USA on ka meie oma ja peaks taluma kuni 40 kaadis külma, nii et põhimõtteliselt saab sellega ka talvel ööbida, aga mina enamasti kasutan seda kas siin samas tegevanges pildistamisel või siis sügiselt ja kui ma lähen põtta siit nädalaks, ma jaoks tavaliselt pildistama, siis võtan selle kaasa, sellega hea auto sõibida. Nii. Paneme nüüd ära. Siis alati igal öösel, kui ma tulen, siis mul on vahetus riided kaasas. Sellepärast, et see mööda sood siin laske võtukotiga kõndimine, aga see võtab täiesti läbi, nii et mu praegugi on siin särk ja on täiesti märgat. Kuna siin hommikuni on veel aega paar tundi, siis
siis mängikate riietega ei ole nagu hea siin olla ja magada, et esiteks ebamugav on ja teiseks sul võib olla ükskõik kui soe magamiskott, aga ja kõik ja varustus, aga kui sul ihu on mängik, siis mõtlematult hakkab sul külm. Et selleks, et oleks hea kuiv ja soe olla, siis selleks mul siin kaasas üks nõrk ja siis sokid koos villaste sokidega. Siis on piisavalt hea ja mõnus olla. Täna öösel on mõni kaad külma ka siis, kui ma enne tulin siia, siis kaba oli päris mõnus krõbe. Nii et hommikul, kui hakkame linde pildistama, siis loodetavasti on päris hea mõnus meeleolu. Üldiselt tetridele ka meeldib, kui on selge vaikne ja krõbe ilm, siis on tavaliselt see mäng ka neil kõige aktiivsem. Nii. Kõik on siin enam-vähem paigas. Ma olen nüüd ennast siin ilusti sisse seadnud. Kaamera on valmis. Nii et nüüd ei ole muud kui
jääme siia hommikut ootama. Paar tundi on veel aega. Kuskil tunni aja pärast peaksid juba linnud tulema. Nii et jah, vaatame, mis saab. Püüan nii kaua natukene veel magada ja puhata, nii et loodetavasti tuleb põnev hommik. Mängus pausi, mis tavaliselt toimub siis
päiksetõusu ajal või vahetult enne päiksetõusu. Ja tavaliselt kestab siis kuskil 20-30 minutit. Kus siis tetrikukajad ei mängi, vaid ka siis lendavad minema või istuvad kuskil avamätsaste varjus peidus ja väga ei häälitse. Ja rebase tunniks imetatakse seda sellepärast, et see on selline aeg, kus hakkavad kiskijad liikuma. Noh, näiteks siin rabas, kes siis võib-olla on rikot kaas kullilised hunt näiteks. Ja et mitte siis endast liiga märku anda, siis allaks tehakse siuke väike paus mängu sisse. Ja kui päike tõuseb, siis tavaliselt see mäng jätkub. Näiteks eelmine aasta, eelmine kevad, kui ma siin pildistasin, siis käis mul siin tetrapalatsi peal hunt. Kõndis umbes 10 meetri kaugusel telgist mööda. Tuli mul selja tagant ja ma nägin, kuidas ta siit eest niimoodi aga kõndis. Nii et jah, ma ei saa väga kõvasti rääkida praegu sellepärast, et pean nüüd vaikselt olema, et linnud ei tohi kuulda, et ma siin sees olen. Sest et muidu kui saadaks aru, et midagi kahtlast siin toimub, siis tavaliselt on linnatakse minema ja on selleks hommikuks mäng läbi. Aga olgu, nüüd vaatame, mis siin toimub ja ootame. Arsti peaksid linnud jälle aktiivsemaks minema.
juba see tund on lõppemas. Ja linnud hakkas jälle aktiivsemaks muutuma. Päike ka kohe tõuseb. Nii et loodetavasti läheb nüüd põnevaks. Vaatame. Aeg on mängu kõige aktiivsem hetk. Üks kana tuli ka enne platsi peale. No ja nüüd kananähas läksid kuked kohe kõik leili. Nüüd siin muudku lendavad ringi hüppavad. Ja siis tetremänguks nimetatakse tetrede igakevadist pulmarituaali, mis oma olemuselt on siis kukkede vaheline mõõduvõtt nii-öelda. Siis igal kevadel siis tetred tulevad oma rabas oma põlistesse mängupaikadesse, mis on neil siis üldjuhul aastast aastast üks ja sama koht. Ja mida siis nimetatakse nii-öelda mänguplatsiks. Ja siis nooremad ja nõrgemad kuked tavaliselt on nii-öelda ääremängijad,
kes siis on platsi servades. Ja siis tugevamad, kõvemad kuked on tavaliselt mänguplatsi keskosas. Ja miks seda kõike tehakse on see, et saada siis mänguplatsil endale võimalikult hea positsioon ja ühtlasi pälvida kanade tähelepanu, sest et kes on kõige silmapaistvam ja tugevam ja kõige parema mängu paigaga, siis see üldiselt saab ka võimaluse kanaga paarituda. Ja siis käibki selline kukeboksin igal hommikul. Algab tavaliselt kuskil tund aega või poolest tundi enne päikse tõusu, kui linnud juba kohale tulevad. Ja tavaliselt kuskil paar tundi peale päikse tõusu siis lõpeb ära. Ja nii ta käib siis. Hüppavad siin ja susjutavad ja kudrutavad. Ja kui üks kukk juhtumise arvab, et selle teise kuke asukoht on, võiks kuuluda hoopis temale, siis minnakse vastamisi ja kui häälitsuste ja poosidega ennast selgeks ei tehta, siis minnakse kaklema. Tekivad suksed kaklused. Ja see, kes on siis teisest üle, see siis saab selle territuurima endale. Et jah, selline ta on. Siin nüüd kolmas järjestik on aasta. Ja kui ma olen nüüd selles konkreetses mängus ja üldiselt on siin iga aasta tegevust jagunud. Mitu aastat järjest käies, siis aga nagu näed, mis siin ajas, kuidas see tetremäng ajas muutub, et mõni aasta on linde rohkem, mõni aasta on vähem. Et jah, et kuidas see olustik siin muutub ja kuidas need linnud käituvad ja seda on nagu põnev jälgida. Tänavu aasta näiteks on mul natukene vähem siin linde, et olen 8 tükki näinud. Aga üle-eelmine aasta, kui ma esimest korda siin mängus olin, siis oli 14 kukke mul siin. Nii et jah, aga üldiselt see on suge normaalne, et see lindude arvukus niimoodi natukene kõigub siia sinna, et eks ikka, kas mõni langeb siin kiskjate saagiks või merikotkastele näiteks või huntidele või võibolla mõni kukk läheb mõnda teise mängu, näiteks mingid nooremad nõrgemad, kes siin mängus võibolla löögile ei pääse, nemad proovivad kuskil teise platsi peale õnne. Häälte järgi on kuulda, et siin Rapas on vähemalt 1-2 tetremängu veel. Ja see tebremängu pildistamine on tegelikult väga väsitav ja füüsiliselt hästi kurnav, sest et
Linnud tulevad juba pimedasene päiksetõuse platsile. Selleks ajaks pean ma olema alati juba vanges vaikselt ootama. Ja ega ei ole tegelikult lihtne tõusta soojast voodist kell üks öösel ja tulla siia rabasse ja raske fotokott seljas veel poolteist kaks kilometrit läbi vesise soo siin kõndida, et see on tegelikult juba väsitav. Ja noh, käia veel niimoodi terve kevad otsa, sisuliselt siin üks kuu poolteist tihti peale saan ainult 3-4 tundi öösel magada. Ja tihti peale pildistamist, kui ma tagasi lähen, siis ega ma koju ei jää. Et siis tuleb ju minna veel päevatööd tegema ja nii ta ongi. Aga noh, sama selle, kui tuled siia ja näed neid linde siin toimetamas, siis tegelikult on see väga lahe. Just mõni hetk tagasi tulid sa platsi peale sookuged. Väga lahe. Ma olin üle siin teile platsi peale sookumakesed käinud. Aga täna on siin, et saame sookuja pilti ka. Nii, päike on juba kõrgel, valgus hakkab teravaks minema. Nii et lõpetan täna hommikuks varsti siin pildistamise ära. Nüüd ma ootan veel, millal linnud platsi pealt lahkuvad. Kuskil 3 tunni jooksul peaksid nüüd minema. Siis ma saan varjest välja minna. Aga igatahes täna on väga lahe hommik olnud. Täna käis kukku siis 9 kukke platsi peal. 4 kana juba, 1 paaritumine oli. Nii, et väga äge. Kuskil paar nädalat on veel sellist aktiivset edremängu aega veel järel, nii et ma usun, et siin viljärinevatel päevadel saab ka kindlasti väga mitmeid lahedeid hetki. Aga olgu, ma nüüd ootan, kui linnud lahkuvad ja asun ise ka siis teele. Tšau!